Цӕгат Ирыстоны скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ ахуыр кӕндзысты аграрон куысты бындурон зонындзинӕдтыл. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав проектон офисы радон ӕмбырды. Практикӕйы хуызы проект ӕххӕст кӕнынмӕ хъавынц Кировы районы Змейкӕйы дыууӕ скъолайы бындурыл фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты хсӕн. Скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты зӕххимӕ архайын, халсартӕ садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕныныл. Ер цӕмӕй ӕнцондӕр бамбарын уа, хуымӕтӕг картофы куыст кӕныныл цӕуы ныхас. Куыд ӕй садзын хъӕуы, куыд ӕй рӕзын кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, куыд скъахын дӕр ма йӕ хъӕуы, уый дӕр. Уыцы зонындзинӕдтӕ сын амондзысты Елхотты бирӕвӕрсыг колледжы ахуыргӕнджытӕ. Йӕ директор Хъайтыхъты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Цы зӕххыл кусдзысты, уый дӕр сбӕрӕг кодтой. Методисттӕ архайынц ахуырадон программӕйыл, фӕстӕдӕр та фӕнд кӕнынц мыггӕгтӕ балхӕнын. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахуыртӕ араздзысты алы къуыри. Программӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕн куыд теори, афтӕ практикӕ дӕр. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ хъӕууонхӕдзарадон къабазмӕ ӕрмӕст иу цӕстӕй ма кӕсой, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр дзы бацархайынмӕ цӕттӕ куыд уой. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси адӕмы хсӕн, хабар апарахат социалон хызты дӕр. Дзурынц дзы алыхуызон хъуыдытӕ. Нӕ интерактивон къулыл уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм интернеты тыгъдады цы фыссынц, уый. Хъусынгӕнинӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иухуызон не сты. Кӕмӕдӕр ацы хабар хорз нӕ кӕсы, ома, дам, скъоладзаутӕ чырӕ телефонтӕй пайда кӕныны бӕсты сыгъдӕг уӕлдӕфӕй уӕддӕр улӕфдзысты, зӕгъгӕ. Чидӕртӕ та нӕ разы кӕнынц, ома, дам, сывӕллӕттӕн лӕвар кусын кӕнын хорз нӕу. Кӕй фыдӕбон кӕндзысты, уый тыххӕй сын ӕхца фидын хъӕуы. Фылдӕр сабухтой ныййарджытӕ. Мӕ сывӕллоны никуыдӕм ауадздзынӕн, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй, цал адӕймаджы, уал хъуыдыйы. Не сфӕлдыстадон къорд рацыд горӕты уынгтӕм ӕмӕ бафарста ӕрыгӕтты картоф садзынмӕ сӕ урокты фӕстӕ фӕнды ӕви нӕ. Байхъусӕм ма сӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды уый тыххӕй ӕмӕ мах скъоладзаутӕ быдырмӕ куы рвитой кусынмӕ, уӕд нӕ мад ӕмӕ нӕ фыдӕн дӕр тынг ӕххуыс уыдзӕни. Скъоладзау кӕй дӕн, уый тыххӕн ӕз хъуыды кӕнын, цӕмӕй алы скъоладзау дӕр хъуамӕ йӕ рӕстӕг йӕ телефоныл бадгӕйӕ рӕстӕг нӕ афӕлы йӕ иннӕ рӕстӕгыл, цӕмӕй гыццыл Ирыстонӕн ӕххуыс кӕна, цӕмӕй телефонтӕй ма бада, фӕлӕ йӕ Ирыстонӕн истӕуыл ӕххуыс кӕна, йӕ мадӕлтӕн, йӕ фыдӕлтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды у алы скъоладзауӕн дӕр хорздзинад. Уый хорз у, уымӕн ӕмӕ ма хъуамӕ уыцы куыстӕй аргъ кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ ӕхца дӕр нын хъуамӕ раттой, уымӕн ӕмӕ уым нӕ рӕстӕг дӕр фесӕфы. Мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ацӕуой кусынмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ скъоладзаутӕ ницы нӕ зонынц кусын, картоф къахын дӕр нӕ зонынц. Мӕ хъуамӕ хотя бы афтӕ цыдӕртӕ зоной сӕрды мидӕг, ӕндӕра телефонти бадынчын дӕр ницы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕхӕдӕг ацӕуис быдырмӕ кусынмӕ? Ӕз дӕр ацӕуин, кӕд мын исты баххуыс кӕниккой, уӕд. Уый хъуамӕ лӕвар уа. Нӕ нӕ мадтӕ, нӕ фыдтӕ куыд куыстой, мӕ уыдонӕн мӕмӕ гӕсгӕ ничи фыста ӕхца. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты дӕр мацы ма хъуамӕ исой уый тыххӕй.